Чуртастың кӧскізі алтын ползын тіп фестиваль пӱӱл тӧртінҷізін иртті. Анда кибірлі улуғ частығлар араласханнар. Мындағ оңдайнаң республиканың ӱлгӱлері, Хакасиядағы ветераннар чӧбі тынағға сых парған улусты халых культура чуртазында ӧткін аралазарға кӧӧктірчелер. Пастап чайаачы марығны город-аймахтарда иртіргеннер. Иң артых ӧмелер Ағбанда Кадышевтің адынаң культура кінінде чыылысханнар. Мин араласчам ветераннарның чӧбінде. Аның ӱчӱн пілчем, хайдағ тоғыста олар апарчалар. Пу фестиваль оның хайди чыл сай олар иртірчелер. Хынчалар мындағ фестивальларны иртірерге. Пӱӱлгі фестиваль ол юбилейный полча, комсомолға постары прай ӧскеннер, чуртааннар комсомол тузында. Аның ӱчӱн мына пу фестивальны олар чаратханнар иртірерге комсомолның юбилейіне хоостыра. Фестиваль араласчылары ӱс номинацияҷа марығласханнар. Пірсінде комсомолдағы чиит тусты кӧзідіг оңдайынаң чарыт пирерге кирек полған. Республиканың муниципальный пӱдістері уғаа чахсы тимнен килгеннер. Мында мының алнында ибде тузаланылған аймах ниме-ноолар кӧзідігі сығарылған. Илееде сомнар полған, оларда чонның чуртазы, кӱстенізі, чидіглері. Чапсых полған кӧрерге комсомолның танығларын. Пу тусха теере олар чахсы хайраллал халғаннар. Марығ чарғыҷыларына артыхтарын таллирға оой ла полбаан. Алтай районында иң пай кӧзідіг чоохтирға кирек. Мында аймах пасха, я, вот, иргі тиріглер, прай ниме алзаң, уғаа чапсых кӧрерге. Хайди олар аны хайраллап халғаннар. Кӧп ниме, чапсых ниме кӧрерге чарир, чииттерге, амғы чииттерге, хайдағ-да, может, ниме, хайди кӧзідігні ипти, я, хайди эстетическое оформление тіпчебіс, я. Ол нимезі прай иптіг, мин сағынчам, улуғ паалығ аларлар олар. Фестивальның иң хынығ чардығы культура кінінің улуғ залында ирткен. Аның араласчылары комсомол тузын сарын-кӧглернең, кибелістернең читіргеннер. Кӧрерге ле улуғ частығлар, че хайди чапчаң ӧткін тудынчалар, харахтары кӧйче, чиит туссар айлан парыбысханға тӧӧйлер. Пілдістіг полған, фестивальның ӧӧн пӧгіні чуртасха кирілген. Тынағға сых парған улус ибде ле одырбин, халых чуртазында аралазар кӧңнін кӧзіткен. Меге пирче хайди тигі, чоннаң чоохтазарға, ибде одырбасха, кізілернең общаться поларға, чоохтазарға, тыластар пілерге, аалда хайди ниме полчатхан. Улуғларнаң хада сценаа олғаннар сыхханнар. Мындағ оңдайнаң ӧсчеткен тӧлні чир-суубысха хынарға, чииттер чӧрімнерінде аралазарға кӧӧктірчелер.